Rajterski sajfer, ekipa stišće like jer nikad prije nisu čuli ovakve lajne. Zipa daj gle, probučkajte farbe, kepovi su rego spremni da se zabave. Double hand na backjumpu se pegla, vozač nešto sere ali nama to ne smeta. Uhodani kršitelji zakona, to smo mi. Uništavači zidova i gradskih vlakova, klošari, propalice, ulični vandali. Jel se tako i doma po stanu tegaš nami? Dođem ti mado, istegam se u WC-u, vozi dobro poznat lik u rajterskom miljeu.